Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ ентешсем. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Пӗлтӗрхи хаксем ытлах ӳсмен. Ҫак ырӑ туртӑма кӑҫал та упраса хӑвармалла. Пенси тытӑмӗнче ҫӗнӗлӗхсем. Кӑҫал страхлав пенсийӗн виҫи 3,70% ӳсет. Ырӑ ӗҫсем тӑвар. Етӗрне районӗнче чи хастар волонтерсем. Инфляци хӑвӑртлӑхӗ чакса пырать, пӗлтӗрхи хаксем хытах ӳсмен. Ҫак ырӑ туртӑма кӑҫал та упраса хӑварма тӑрӑшмалла. Лару-тӑрӑва алран ҫирӗп тытмашкӑн мӗн тумаллине правительство ҫуртӗнче сӳтсе яврӗҫ. Инфляци кӑтартӑвӗ 1,5 процентран ытла хӑпарманни экономистсене те тӗлӗнтернӗ. Апат-ҫимӗҫ хакӗсемпе Чӑваш Ен Атӑлҫире виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑнать. Танлаштармалӑх, Чулхулари, Саратоври хаксем пысӑкрах, Мордвари, Чӗмпӗрти пӗчӗкрех. Ӗҫме-ҫимепе тивӗҫтерекенсем суйламалӑх пур. Ку вара хаксене ӳстересрен, туянакансен кӗсйисене ҫӳхетесрен сыхлать терӗҫ ларура. Ҫитменнине тата вырӑнта туса кӑларнӑ апат-ҫимӗҫе сутлӑха кӑларма канмалли кунсенче пасарсем йӗркелеҫҫӗ. Ҫапла майпа Чӑваш Енри ял хуҫалӑх ӗҫченӗсем пахалӑхлӑ ӗҫме-ҫимепе инфляцие сарӑласран тытса тӑраҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах вӗсене ура лартакан чӑрмавсем те пур. Калӑпӑр, лавккари сентресене лекиччен алран алла куҫнипе сӗт хакӗ 25% таран хӑпарма пултарать. Сӗте 19 тенкӗпе туянатпӑр пулин те ӑна турттарма усӑ куракан бензин хакӗ кӑна 14% таран хӑпарнӑ. Хуҫалӑхсене ҫӑмӑл мар, терӗ ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов. Сентре таранах илсе ҫитернӗ сӗте 25% таран ӳстерсе сутма ирӗк памалла мар, хуравларӗ Михаил Игнатьев. Шӑхасан тӗслӗхӗпе ытти вырӑнта та ял хуҫалӑх ӗҫченӗсен пасарӗсене йӗркелеме тӑрӑшмалла. Халӑха пахалӑхлӑ та йӳнӗ апат-ҫимӗҫпе тивӗҫтермелли майсене тата та тӗплӗнрех пӑхса тухма тӗв турӗҫ ларура. Кӑҫал чи пӗлтерӗшлӗ пулӑм Раҫҫей Президенчӗн пуш уйӑхӗнчи суйлавӗ. Ӑна хатӗрленсе пысӑк шайра ирттерес ыйтусене паян Чӑваш Енре тӗрлӗ шайра сӳтсе яваҫҫӗ. Ӗҫлӗ калаҫӑва Раҫҫей Президенчӗ ҫумӗнчи граждан обществине аталантарассипе тата ҫынсен прависене ӗҫлекен канаш пайташӗ Александр Брод хутшӑнчӗ. Александр Брод Чӑваш Ене час-часах килсе ҫӳрет. Кашнинчех ӗҫлӗ тӗлпулусем нумай ирттерет. Паян республика Пуҫлӑхӗпе Михаил Игнатьевпа Чӑваш Ен пуласлӑхӗпе ҫыхӑннӑ чылай ыйтӑва хускатрӗҫ. Хӑна Чӑваш Республикине тӑнӑҫлӑ аталанакан регионсенчен пӗри тесе хакларӗ. Апла пулсан сирӗн патра президент суйлавӗ те йӗркеллех иртсе каясса шанатӑп тесе палӑртрӗ. Паллах, пӗлтерӗшлӗ кун тӗрӗс-тӗкел иртсе кайтӑр тесен чылай ӗҫ-пуҫ тумалла. Суйлав вырӑнӗсене хатӗрлемелле, видео ӳкерекен камерӑсем вырнаҫтармалла, сӑнаса тӑракан ҫынсене хатӗрлемелле. Александр Брод Чӑваш Ен Общество палатинче те пулчӗ. Тӗлпулура суйлава саккуна пӑхӑнса хатӗрленсе ирттермеллине, кӑлтӑксем сиксе тухас пулсан вӗсене вырӑнтах татса пама пӗлмеллине каларӗҫ. Агитаци пулмалли вырӑнсене палӑртасси, сусӑрсен прависене хӳтӗлесси пирки те сӑмах хускатрӗҫ. Малалла Мускавран килнӗ хӑна тӗп суйлав комиссийӗн председателӗпе Александр Цветковпа тӗл пулчӗ. Чӑваш Енре пин ытла суйлав вырӑнӗ пулӗ. Кашни ҫӗре вӗреннӗ, саккуна пӗлекен сӑнавҫӑсене лартмалла. Суйлав кунӗччен эпир кашни вырӑна ҫӗнӗ оборудованипе, транспортпа, ҫыхӑну хатӗрӗсемпе тивӗҫтеретпӗр тесе шантарчӗ тӗп суйлав комиссийӗн ертӳҫи Александр Цветков. Сасӑлава хутшӑнни кашни ҫыннӑн ирӗкӗ кӑна мар, таса тивӗҫӗ те пулнине пирӗн кашни суйлавҫӑ ӑнлантармалла терӗҫ пуҫтарӑннисем. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Галина Титарчук, Сергей Адушкин, Андрей Шоклев. Хальхи тата пулас пенсионерсене, амӑш капиталӗпе усӑ куракансене, ашшӗ-амӑшне тупса палӑртайман ачасене пырса тивекен улшӑнусем пирки Раҫҫей Пенси фончӗн республикӑри уйрӑмӗнче калаҫрӗҫ. Малалла тӗплӗнрех. 2018-мӗш ҫулхи кӑрлачӑн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа страхлав пенсийӗн виҫи 3,70% ӳсет. Улшӑнусем республикӑра пурӑнакан 270 000 ытла ҫынна пырса тивӗҫ. Ҫак ӳстерӳ ӗҫлемен ҫынсене тивӗҫрӗ. Вӑтам ӳсӗм 457 тенкӗпе танлашрӗ. Пенсине ӳстернӗ хыҫҫӑн ватлӑхра илекен вӑтам пенси шайӗ 12 900 тенкӗпе танлашать. Ҫавӑн пекех эпир февраль уйӑхӗнчен федераллӑ ҫӑмӑллӑхсем илсе тӑракан, уйӑхсерен илсе тӑракан укҫа хакне 2,5% хӑпартма хатӗрленетпӗр. Апрель уйӑхӗнчен патшалӑх пенсийӗсене 4,1% хӑпартасси палӑрнӑ. Унсӑр пуҫне ӗҫлекен пенсионерсем августӑн пӗрремӗшӗнчен кашни ҫул виҫӗ коэффициент таран хӑпарт ӳстермелли. Пӗтӗмӗшле илсен вара Чӑваш Енри пенси фончӗн тӑкакӗсем 2018-мӗш ҫулта 60 миллиард тенкӗрен иртеҫҫӗ. Вӑл шутра страхлав пенсине тӳлеме 52 миллиард ытла пӑхса хунӑ. Кӑрлач уйӑхӗн пуҫламӑшӗнчен вӑя кӗнӗ тепӗр ҫӗнӗлӗх – амӑш капиталӗпе усӑ курмалли йӗрке. Аса илтеретпӗр, кӑҫал Владимир Путин сӗннипе асӑннӑ программӑна тепӗр 3 ҫула тӑснӑ. Халӗ ашшӗ-амӑшӗ ҫак укҫаран пепке ҫуралсанах ача садне ҫӳренӗшӗн тӳлеме пултарать. Шкулсенче хушма пӗлӳ илнишӗн, професси паракан вӑтам тата аслӑ шкулсенче вӗреннишӗн тӳлес тесен ача 3 ҫула ҫитессе кӗтмелле. Тата унсӑр пуҫне ҫак амӑш капиталӗн укҫипе ҫӗнӗлӗх вӑл кашни уйӑхра тӳлев тума йышӑннӑ. Хӑш ҫемьесенче пӗлтӗрхи иккӗмӗш кварталти пурӑнмалли укҫа шайӗнчен пӗрре тулли те 50-мӗшӗнчен пӗчӗкреххисене амӑш капиталӗн укҫине уйӑхсерен тӳлеме йышӑннӑ. Тепӗр ҫӗнӗ пенси ашшӗ-амӑшӗ паллӑ мар ачасене пырса тивӗ. Тепӗр майлӑ каласан, вӑрттӑн пӑрахса хӑварнӑ е урамра тупнӑ ачасем кӗреҫҫӗ кунта. 18 ҫул тултариччен вӗсем уйӑхсерен 10 068 тенкӗ илсе тӑрӗҫ. Паянхи кун тӗлне пирӗн республикӑра ҫакӑн пек 12 ачана шута илнӗ. Пенси тытӑмӗнчи ытти улшӑнусем пирки Раҫҫей Федерацийӗн Пенси фончӗн сайтӗнче вуласа е Пенси фончӗн районти уйрӑмӗсенче пӗлме пултаратӑр. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Расиль Мухаметов. Республикӑра хир сыснине пӗтӗмпех тӗп тума пултараҫҫӗ. Ҫакӑ тискер чӗрчунсем Африка чумине сыснасен хӑрушӑ чирне сарнипе ҫыхӑннӑ. Выльӑха ерекен ытти инфекци чирӗсем те ҫӗршывра тӑтӑшах тӗл пулаҫҫӗ. Вӗсенчен хӳтӗленес ыйту Чӑваш Енре те ҫивӗч тӑрать. Ку чиртен паянхи кун тӗлне эмел те, вакцина та шухӑшласа кӑларайман-ха. Ҫавӑнпа та Африка чумине, тепӗр майлӑ каласан, сыснасен хӑрушӑ чирне чи пӗлтерӗшли вӑхӑтра тупса палӑртасси. Ытларах чухне ҫак хӑрушӑ вирус хир сыснисем урлӑ куҫать. Ҫавӑнпа та республикӑра карантин тесе йышӑннӑ. Халӗ хир сыснисене тӗп тӑваҫҫӗ. Сыхланакан шар курмасть тесе вара ахальтен каламан. 2016 ҫулта асӑннӑ чире ҫӗршывӑн 26 регионӗнче тупса палӑртнӑ. Вӑл шутра пирӗн республикӑра та. Ерекен чирсенчен хӳтӗленес тӗлӗшпе ветеринари службисем ҫанӑ тавӑрса ӗҫлеҫҫӗ. Мӗнпур выльӑх йышне тӗрӗслесех тӑраҫҫӗ. Паянхи кун тӗлне пӗтӗмпе регионта 160 пине яхӑн сысна пуҫне шута илнӗ. Телее, Африка мурӗ пирӗн республикӑра палӑрман. Анчах та пурпӗрех сыхӑ пулмалла, вӑхӑтра вакцинаци тата дезинфекци тумалла. Республикӑра кайӑк-кӗшӗкпе чӑх-чӗп те сахал мар. Кӑрлач уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне 4 миллион яхӑн пуҫа шута илнӗ. Вӗсенчен 80 проценчӗ чӑх-чӗп ӗрчетекен предприятисенче. Кайӑк-кӗшӗк грипӗ те кирек хӑш вӑхӑтра та сарӑлма пултарать. Нумаях пулмасть ӑна юнашар Тутар Республикинче тупса палӑртнӑ. Специалистсем кварталта пӗрре халӗ тӗрӗслевсем ирттереҫҫӗ. Выльӑха ерекен тепӗр амак вӑл – ящур вирусӗ. Ҫак усал чир пирӗн республикӑра 50 ҫул каялла харӑсах темиҫе районта анлӑ сарӑлнӑ пулнӑ. Унтанпа вӑл палӑрман. Мӑйракаллӑ шултра выльӑха ерекен дерматит та хӑрушлӑх кӑларса тӑратать. Ку инфекци ытларах ӗнесем ҫумне ҫулӑхать. Ӑна юн ӗмекен хурт-кӑпшанкӑ тата шӑнасем сараҫҫӗ. Пӗлтӗр ҫак амак Пӑрачкав районӗнче анлӑ сарӑлнӑ пулнӑ. Выльӑх шутне чакарса чире малалла сарӑлма паман. Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов лару-тӑрӑва пурне те ҫирӗп сӑнаса тӑма хушрӗ. Кирлӗ мерӑсене тӳрех йышӑнмалла терӗ вӑл. Унсӑрӑн регионти выльӑх-чӗрлӗх отраслӗ самай шар курма пултарать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Спиридонов. Кӑшарни сивви хыҫҫӑн Чӑваш Енре юр-тӑман хупласа хучӗ. Юлашки талӑкра уйӑхри вӑтам виҫерен 3 хут ытларах юр ҫунӑ. Кӑнтӑр циклонӗ кӗҫнерникунчченех хуҫаланӗ. Ҫул-йӗр ӗҫченӗсен пайтах ӗҫлеме тивӗ. Шупашкар хула администрацийӗнче иртнӗ ларура та ҫак ыйту тӗп вырӑнта пулчӗ. Тӗп хулара вырсарникунтан пуҫласа 2000 ҫын тата 140 техника ҫулсене тасатать. Апла пулин те паян кунӗпе йывӑрлӑхсем сахал мар пулчӗҫ. Чылайӑшӗ ӗҫе вӑхӑтра ҫитеймен. Хулан тӗп урамӗсене юр кӗрчӗсенчен тасатнине курнӑ пулсан аякри районсенче лару-тӑру япӑхрахчӗ. Тротуарсем юрпа тулнӑран халӑха утма йывӑр килчӗ. Ҫынсем ҫул-йӗр службисен ӗҫӗпе кӑмӑлсӑр. Коммуналлӑ хуҫалӑх управленийӗ ҫурт картишӗсене каҫчен тасатма шантарнӑччӗ. Пӑрлакран 636 тонна хӑйӑрпа тӑвар хутӑшӗ сапнӑ. Хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков. Новиков ку енӗпе тӑрӑшарах ӗҫлеме хушрӗ. Ларура ҫитес вӗренӳ ҫулне хатӗрленесси пирки те калаҫрӗҫ. Кӑҫал Шупашкарта 7500 ытла ача пӗрремӗш класа кайӗ. Иртнӗ ҫулхипе танлаштарсан 400 ача ытларах парта хушшине ларӗ. Ҫавна май 6-мӗш, 56-мӗш тата 59-мӗш шкулсенче хушма классем йӗркелеме тивӗ. Кӑрлач вӗҫӗнчен ашшӗ-амӑшӗнчен ачисене шкула йышӑнма ыйтса ҫырнӑ хутсем илме пуҫлаҫҫӗ. Вӗсене регистраци вырӑнӗпе палӑртнӑ шкула патшалӑх ҫӑмӑллӑхӗсен порталӗ урлӑ е пӗлӳ ҫуртне пырса памалла. Пропискӑпа ҫирӗплетнӗ вырӑнта вӗренес килмесен утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен ачасене шкулта юлнӑ вырӑнсене йышӑнма пуҫлӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Александр Петров. 2018 ҫул Раҫҫей Президенчӗн хушӑвӗпе ҫӗршывра ырӑ ӗҫ тӑвакансен ҫулталӑкӗ ятпа иртет. Етӗрнери пӗрремӗш гимназире районти чи хастар волонтерсен ушкӑнӗсем пухӑнчӗҫ. Вӗсем хӑйсен ӗҫне халалланӑ уяв ирттерчӗҫ. Унта ҫак пӗлӳ ҫуртӗнче ӑс пухнӑ Анастасия Алангина та пулса курчӗ. Ырӑ ӗҫ туни вӑл паттӑр ӗҫ. Паттӑрлӑх чӑн-чӑн ҫын пулни, тет хӑйӗн пӗр сӑввинче чӑваш халӑх ҫыравҫи Юхма Мишши. Кирек мӗнле ҫын та ҫӗр ҫине килнӗ пулсан, мӗн те пулсан лайӑххи тума тивӗҫ. Ку ачасем вара таврари ҫынсемшӗн усӑллӑ ӗҫ пӗрре мар тунӑ. Пирӗн волонтер ушкӑнӗ ялти ҫынсен патне юр тӑсса пулӑшкалать. Ватти, пӗччен пурӑнакан ваттисем шыв ҫӗклесе пулӑшаҫҫӗ. Шкулта пӗчӗккисемпе спортзала конкурссем ирттеретпӗр. Юрӑ-ташӑсем ташласа кӑтартатпӑр, концертсем лартатпӑр. Кӑкшӑм шкулӗнче вӗренекен Павел Федотов виҫӗ ҫул каялла пулӑ тытнӑ чухне шывра путма пуҫланӑ ачана ҫӑлнӑ. Ҫакӑншӑн хӗрӳллӗ чӗре палла тивӗҫнӗ вӑл. Хӑй вырӑнӗнче урӑх ҫын пулсан та инкеке лекнӗ ҫынна пулӑшнӑ пулӗччӗ, тет каччӑ. Етӗрне районӗнче 35 волонтер ушкӑнӗ 500 ача хӑй кӑмӑлӗпе ваттисене тата йывӑр лару-тӑрӑва лекнӗ ҫынсене пулӑшма ҫӳрет, шкул таврашне хӑтлӑх кӗртет е халӑха сывӑ пурнӑҫ йӗркине явӑҫтарать. Кун пирки вӗсем уявра кӗске сценкӑсенче кӑтартрӗҫ. Эпир шкулта учительсене пулӑшатпӑр, мероприятисене ирттеретпӗр. Пирӗн ялти ҫынсене те пулӑшатпӑр. Ҫынсене ырӑ тусан вӑл сана каялла килет. Хӗрсемпе яшсене хӑйсем пирки ырӑ ӗҫсем туса ӑсталӑха пухнисем те каласа пачӗҫ. Эпӗ, тӗслӗхрен, 14 ҫулта Пушкӑрт шкулӗнче волонтер кӗнекине илнӗ. Тимуровецсен ушкӑнӗнче тӑрӑшнӑ тата пӗрре мар тӗрлӗ форумсенче ку е вӑл ӗҫпе пулӑшнӑ. Юлашки хут Сочире иртнӗ Пӗтӗм тӗнчери студентсен тата ҫамрӑксен фестивалӗнче ӗҫ-пуҫ мӗнле пынӑ пирки каласа патӑм ачасене. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Николай Федоров. Сывлӑха вӑхӑтра тӗрӗслени чир-чӗртен упранма пулӑшать. Медклиник медицина центрӗнче ӗҫлекен специалистсем те ҫак сӑмахсене ҫирӗплетеҫҫӗ. Вӑл Шупашкарта ҫур ҫул ытла ӗҫлет ӗнтӗ. Кун пирки тӗплӗнрех пирӗн кӑларӑм хыҫҫӑн эпӗ вара Елизавета Зайцева сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта ыран тӗл пулӑпӑр. Наталья Хлизунова медклиник центра пулӑшу ыйтса юпа уйӑхӗнче килнӗ. Кӗлетке йывӑрӑшӗ холестерин пысӑк пулни пӑшӑрхантарнӑ ӑна. Хӗрарӑм клиникӑра 3 уйӑх сипленнӗ, халӗ ӑна паллама та ҫук. Вес снижается. Кӗлетке йывӑрӑшӗ 5 килограмм чакрӗ. Тата ҫавӑн чухлӗ пулсан лайӑхчӗ. Йӑлтах лайӑх ман шутпа. Чире вӑхӑтра тупса палӑртас тата сиплес енӗпе медклиник центрта тӗллевлӗ ӗҫлеҫҫӗ. Пур енлӗ тӗрӗслев ирттернӗ хыҫҫӑн кашни ҫын валли ятарлӑ сиплев программи хатӗрлеҫҫӗ. Эпир организма Америка хатӗрлевӗпе сиплетпӗр. Ҫыннӑн кӑмӑл-туйӑмне, ӳт-пӗвӗн тытӑмне ҫирӗплететпӗр. Ҫынсемпе психологсем те ӗҫлеҫҫӗ, диета йӗркелетпӗр. Пурнӑҫ таппипе тан пыракан медклиник темиҫе енпе ӗҫлет. Чӗрепе юн тымарӗсен чирӗсене, хусканупа тӗрев аппаратне тата кӗлетке йывӑрӑшне чакарассипе. Специалистсем ҫирӗплетнӗ тӑрӑх кӗлетке йывӑрӑшӗ пысӑк пулни гипертони, сахӑр диабечӗ, чӗре чирӗ аталанма пултарасса та систерет. Пациентсем клиникӑна ҫӳреме хӑйсем валли меллӗ вӑхӑт та суйлама пултараҫҫӗ. Ура ырататчӗ, пилӗксем ыратаҫҫӗ. Ҫавна пула ҫӳресе пӑхас-ха тесе кунта килтӗм. Массаж ҫӳреп, пиявки, лайӑх настроени. Киле не так да вежливо хӗрсем лайӑх калаҫаҫ, мӗн тӑваҫ Питӗ лайӑх хӗрсем. Питӗ кӑмӑллӑ. Килсе кайма та питӗ лайӑх. Кӑтарту куҫ умӗнче. Ҫавӑнпа та хӑшӗ-пӗри кунта час-часах килсе ҫӳрет. Канмалли кунсемсӗр, апата уйрӑлмасӑр ӗҫлет-ҫке Шупашкарти медклиник центр.